ក្រុមនឹងជំរាបសួរដល់ប្រិមិត្តទូរទស្សនិកជនដែលនិយមតាមដានទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយរបស់អគ្គនាយកដ្ឋានទូតជាតិកម្ពុជាជាទីគោរពបាទនៅគណៈពេលនេះខ្ញុំបាទចំណាននឹងលោកស្រីកលិកាសូមស្វាគមន៍លោកអ្នកមកកាន់កម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់ពិសេសដែលនៅក្នុងព្រឹកនេះបាទទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជានឹងធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់ពិសេសនៅដំណើរបេសកកម្មរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននៅឯសាធារណរដ្ឋកូរ៉េដែលនៅក្នុងព្រឹកមួយថ្ងៃទី12 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2022នេះសម្ដេចតេជោនឹងអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីពានរង្វាន់សន្តិភាពសុនហៈឆ្នាំ2022ដែលរៀបចំឡើងនៅឯមជ្ឈមណ្ឌលសិល្បៈសកលនៅឯរដ្ឋធានីសេអ៊ូលនៃប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងហើយនៅក្នុងនោះគឺសម្ដេចតេជោក៏នឹងអញ្ជើញទទួលពានរង្វាន់សន្តិភាពសុនហៈឆ្នាំ2022ផងដែរហើយរួមជាមួយនឹងការថ្លែងនៅសន្និដ្ឋាននៅក្នុងកម្មវិធីដ៏ពិសេសនោះផងដែរចាប៉ុន្តែទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនៅក្នុងឱកាសដែលសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញទទួលបាននៅមេដាយពានរង្វាន់កិត្តិយសពិសេសពីស្ថាបនិកនៃចាសន្តិភាពសុនហៈឆ្នាំ2022គឺសូមបញ្ជាក់ឲ្យឃើញអំពីភាពដឹកនាំដ៏ឆ្លៀសវៃរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលរយៈពេលជាង20ឆ្នាំមកនេះសម្ដេចបានធ្វើឲ្យកម្ពុជាទទួលបាននូវសុខសន្តិភាពពេញលេញបរិបូរណ៍តាមរយៈគោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះ29ធ្នូ1998ដែលនេះគឺជាមោទនភាពសម្រាប់យើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជាប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាដែលយើងមានឋានៈដឹកនាំដែលតែងតែនាំមកនៅភាពល្បីល្បាញកិត្តិយសក៏ដូចជាទទួលបាននូវសមត្ថភាពនៅលើឆាកអន្តរជាតិហើយជាក់ស្ដែងសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺជាមោទនភាពដែលសម្ដេចតេជោទទួលបាននៅពានរង្វាន់នេះខ្ញុំក៏សូមបញ្ជាក់ជូនផងដែរថានៅក្នុងឱកាសនៃការទទួលបានពានរង្វាន់នេះគឺនៅក្នុងនោះគឺក្រៅពីការទទួលនៅពានរង្វាន់គឺម្ចាស់ជ័យលាភីទាំងអស់នឹងទទួលបាននៅថវិកាចំនួន$1,000,000អាមេរិកដែលកន្លងមកសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏បានប្រកាសឲ្យថាសម្ដេចនឹងប្រើថវិកាដែលទទួលបានពីពានរង្វាន់នេះសម្រាប់បន្តការសាងសង់លំនៅឋានបន្តទៀតជូនទៅដល់អតីតយុទ្ធជននៃកម្ពុជាហើយក្រៅ
ពីសម្ដេចតេជោក៏នៅមានបេក្ខភាពជលភីចំនួន2រូបទៀតដែលនឹងទទួលបានពានរង្វាន់នេះដែរដែលក្នុងនោះគឺមានសម្ព័ន្ធវ៉ាក់សាំងកាវីដែលជាអ្នកដឹកនាំសកលនៅក្នុងការទទួលបានថ្នាក់បង្ការដល់ស្ថានភាពនៅក្នុងអំឡុងជាមួយ COVID-19 និងលោកស្រីសារ៉ា Catherine Gilbert ដែលលោកស្រីគឺជាសហបង្កើតនៅវ៉ាក់សាំង Oxford AstraZeneca លោកស្រីក៏ទទួលបាននៅពានរង្វាន់នៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរបាទអរគុណទូរទស្សនិកជនកម្មវិធីបានចាប់ផ្ដើមហើយដូចសូមលោកអ្នកតាមដានទស្សនាតែម្ដងបាទ The largest outbreak of that disease that is known to have occurred happened in West Africa. Vaccine development moved quickly at first, but then paused while decisions were made on the next steps to be taken. Opportunities to test more than one vaccine for protective efficacy were lost. From my place in the team, I was able to observe what had gone well and where delays had crept in. I took note of the importance of planning many steps ahead should we ever find ourselves in a similar situation. At the very beginning of 2020, I began to respond to reports of a new virus that was causing disease and spreading rapidly. As the virus spread, our team grew. Our vaccine was produced, tested, and eventually licensed for emergency use. I had the great privilege to work with many experts, all using their knowledge, experience, and an incredible amount of hard work to make the vaccine widely available as fast as we could. Our partners, AstraZeneca, agreed to produce the vaccine without profit during the pandemic and to continue with that pricing strategy in low and middle income countries around the world even after the pandemic ends. Vaccine manufacturing has taken place in many countries around the world with the aim of maximising the supply and the benefit that the vaccine can bring. It is now in use in at least 170 countries and over 2.5 billion doses have been produced. By now, more than 60% of the world's population has received at least one dose of the COVID vaccine. Now that large numbers of many different vaccines are available, there is still more to do to assist with the deployment of vaccines in all countries. But for many of us, we can now look forward to our lives returning to normal as the impact of the pandemic reduces. Except that we cannot simply go back to normal as if the last 2 years did not take place. Again, we must learn from what worked and what did not. We must increase the number of manufacturing facilities around the world as part of ensuring a more equitable supply of vaccines in the future. And we must continue to develop technologies in disease surveillance and diagnostics as well as vaccines. During the pandemic, there have been examples of highly beneficial international collaborations, not least in the phase 3 trials of the Oxford AstraZeneca vaccine, which took place in many countries around the world. Wherever we live, whatever our income and whatever our political views, we must understand that viruses do not recognise these differences and that no one is safe until we are all safe. We must continue to work together to strengthen our defences, not against each other, but against our common enemy, the pathogenic microorganisms that can bring harm. We can achieve so much when we work together, each bringing our different strengths. The work we did to produce the Oxford AstraZeneca vaccine was this threat. We will be better prepared than we were in 2020. Thank you.
연설을 드리겠습니다. 현재 바이러스 백신 개발의 길을 걸으신 사라 필버트 박사의 남다른 바다를 느낄 수 있는 시간이었습니다. 다시 한번 축하의 말씀드립니다. 자, 이어서 공동 수상자인 세계 백신 면역 연합에 대한 시상이 있겠습니다. 지난 2000년에 설립된 세계 백신 면역 연합은 세계에서 가장 취약한 사람들을 질병으로부터 보호하기 위해 백신을 공급하고 있는 세계 최대의 보건 국제 기구입니다. 그럼 업적을 영상으로 만나보시죠. Administered 75% of all vaccine supply, and low-income countries have vaccinated barely 2% of their people. Since its establishment in 2000, Gavi, the Vaccine Alliance, had a clear mission: to save lives and protect people's health from the threat of infectious diseases. Gavi has saved lives of countless children from the deadly virus who never even had the opportunity to be immunized. It changed their lives, and it became a force to transform their family, society, nation, and even their future. If we were to describe Gavi in one word, it really would be that power of scale. We buy vaccines for 60% of the world's children. However, 80 million children missed the opportunity to be vaccinated due to the frightening interference of COVID-19 in 2020 and face the risk of disease again. In response, Gavi called for support from all over the world to regenerate a stronger immune system. World leaders actively joined Gavi's ambitious goal to save more lives by vaccinating 300 million children over the next 5 years, marking a new chapter in global health cooperation. Resolving increasingly severe vaccine inequity was an inevitable task to escape the pandemic. Gavi coordinated the COVAX facility, a worldwide initiative aimed at joint purchase and equitable allocation of COVID-19 vaccines. And COVAX AMC was initiated at the same time, an innovative financial mechanism to enable access to donor-funded vaccines. Gavi has reached the milestone of 1 billion doses delivered to 144 countries through the COVAX facility, making fair solutions to vaccines a reality. To ensure that no one is left behind in the opportunity to prevent disease infection. To ensure that no one is left out in the opportunity to health and life. We promote vaccine for all, for everyone's right to life. Until everyone is safe. Gavi, the Vaccine Alliance, will continue to find fair and equitable ways to save all lives. 세계 백신 면역연합의 고귀한 노력으로 팬데믹 종식이 앞당겨지기를 기원합니다. 이제 시상을 진행하겠습니다. 세계 백신 면역연합을 대신해서 클로드 베글렛 박사께 수여하겠습니다. 여러분 큰 박수로 맞아주십시오. 어서 나오십시오. 세계 백신 면역연합을 대신해 클로드 베글렛 박사께서 입장하고 계십니다. 이번 시상은 선악통화상재단 이사장신 토마스 월시 이사장께서 수고해 주시겠습니다. 어서 나오십시오. 자, 그럼 먼저 수상자에게 메달을 수여하도록 하겠습니다. 오늘의 귀한 의미가 담긴 메달이 수여되고 있습니다.
상태가 전달됐습니다. 다시 한번 축하드립니다. 자, 다시 정면을 보시고 기념 촬영을 마치겠습니다. 메달과 상태를 들고 모두의 의미를 다시 한번 생각해 보겠습니다. 성악평화상의 또 다른 주인공, 세계 백신 면역 연합. 오늘 클로드 베글레 박사께서 연합을 대신해서 상을 받으셨습니다. 다시 한번 세계 백신 면역 연합의 수상을 축하드립니다. 네. 자, 이렇게 해서 공동 수상자에 대한 시상까지 모두 마무리했습니다. 자, 사라 길버트 박사, 클로드 베글레 박사, 그리고 시상에 애써주신 두 분 함께 기념 촬영을 잠시 진행하겠습니다. 여러분 다시 한번 박수 부탁드리겠습니다. 네, 이제 좌석으로 모시도록 하겠습니다. 네. 자, 오늘의 영예로운 수상자 그리고 시상에 애써주신 분들 다시 한번 큰 박수 부탁드리겠습니다. 영광스러운 제5회 성악평화상의 수상자를 만나보는 시간이었습니다. 시상에 애써주신 호세 바로토 위원장님 그리고 토마스 월시 이사장님께도 감사의 말씀 드립니다. 성악평화상 최초의 단체 수상자인데요. 자, 이제 세스 버클리 세계 백신 면역연합 대표의 수상 연설을 스위스 제네바 현지를 연결해서 들어보도록 하겠습니다. 여러분 박수로 맞아주십시오. So thank you for that warm introduction. Dr. Hakjan Han-moon, Sunak Peace Prize Foundation members, my colleague and fellow laureate, Sarah Gilbert, distinguished guests, humanity. Of course, for us at the Vaccine Alliance, making the world better means improving the health of hundreds of millions of the world's children. It means protecting them and more recently their parents against deadly diseases through vaccination. It means helping to ensure everybody, no matter where they're born, has an equal chance at a healthy future. It is through this work, improving health equitably across the world, that we can help foster stable, prosperous, and peaceful societies. Good health is the bedrock on which prosperity can be built. A child free from disease is more likely to go to school. Their parents are less likely to take time off work to care for them through illness. Their finances are less likely to be burdened by hospital or clinic fees. A healthier society is a wealthier society. And from this prosperity comes stability and peace. Time and time again, history shows us that broken economies lead to nationalism, to crisis, and to conflict. Of course, right now we're seeing this interplay between health economics and stability play out in real time around the world. The COVID-19 pandemic has cost the global economy trillions of dollars on top of the millions of lives lost, and the global political landscape has never looked more fragile. We have seen countries retreat into vaccine nationalism,
instituting export bans and buying up many more COVID-19 vaccine doses than they need for their populations in a time of short supply. We are at a crossroads. One path, the path of nationalism and insularity, could lead us to increased insecurity and the continued spread and evolution of COVID-19. The other path available to us is that of shared partnership. We can defeat this global pandemic and end its economic toll, but only by working together. The spirit of partnership and multilateralism embodied by the Sunak Peace Prize Foundation and the distinguished laureates up until now has also been embodied by Gavi since its creation in 2000. We are an alliance, a partnership encompassing international organizations like the WHO and UNICEF, civil society, vaccine manufacturers, donor governments, and the governments of the countries we exist to serve. Each plays an instrumental role in the work we do. This partnership has achieved incredible results. Our alliance now helps immunize nearly half the world's children against diseases from measles to diphtheria, pneumonia to polio. Over the past 2 decades, we've immunized more than 900 million additional children, reducing vaccine-preventable diseases by 70%, contributing to more than a 50% reduction in child mortality in the lower-income countries we serve. However, COVID-19 has put this progress at risk. 2020 saw vaccine rates drop in lower-income countries for the first time in decades due to fear and lockdowns, as well as the fact that health systems were forced to turn their focus and attention to the pandemic. Our alliance is working hard with countries to get routine immunization back on track. But of course, the best way to reduce the impact of the pandemic is to bring it to an end. To help do this, we have brought decades of experience to bear on the creation of a multilateral solution to this pandemic. Alongside WHO, CEPI, and UNICEF, we've created a true world first in COVAX. For the first time, we have a platform through which the world can come together to ensure fair, equitable access to vaccines for every country and every population during a pandemic. This is not just the morally just thing to do, it is also in everybody's self-interest as the best route out of the pandemic. The longer we leave large portions of the global population unvaccinated, the more chance this disease has to mutate and evolve. Global equitable vaccination remains our best hope at preventing this. As a multilateral solution to a global crisis, COVAX works. In the 12 months since our first doses were administered, we've delivered over 1 billion doses of WHO-approved COVID-19 vaccines around the world. 90% of these doses went to lower-income countries at no cost to them. Thanks to an incredible effort from our COVAX partners, governments, and an army of vaccinators and health workers around the world, COVAX vaccines are now reaching people in every corner of the world, from the Sahara to the peaks of the Himalayas. Of course, the pandemic is far from over. 2022 will be another challenging year, but we've proved that a multilateral solution to this pandemic can work. With further support, we can fulfill COVAX's mission to end vaccine inequality and end the pain and suffering that COVID has brought to so many of us. I'd like to also take this opportunity to thank the Republic of Korea, who has been supporting Gavi's core mission since 2010, and last year made a historic $200 million contribution to COVAX, helping us procure vaccines for countries most in need. We are deeply grateful for this support. I accept this prize as just one representative of an alliance that encompasses not just the Gavi Secretariat in Geneva, but also hundreds of thousands of partners, immunization managers.
ទូទាំងពិភពលោកដែលធ្វើការទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដើម្បីធានាថាវ៉ាក់សាំងទៅដល់អ្នកដែលងាយរងគ្រោះនិងធ្វើឲ្យសង្គមកាន់តែមានសុខភាពល្អហើយនឹងអនាគតកាន់តែប្រសើររបស់យើងក្នុងនាមអ្នកយើងទាំងអស់គ្នាជាមិត្តរបស់វ៉ាក់សាំងសូមអរគុណសូមថ្លែងអរគុណចំពោះសំណាក់កថាSadly ជាប្រធាន Gavi Alliance សូមថ្លែងអរគុណពីរង្វាន់ទី5នៅសន្តិភាពសន្ហៈដែលមានសារៈសំខាន់ដើម្បីថ្លែងអរគុណដល់សមត្ថវ៉ាក់សាំងគឺជាសារដើម្បីអបអរសាទរចំពោះជ័យលាភីដោយបេតៈនាយរដ្ឋមន្ត្រីអ៊ីស្រាអែលអូនពីរង្វាន់សន្តិភាពសន្ហៈជាសារថ្លែងអបអរសាទររបស់នាយរដ្ឋមន្ត្រីទី12របស់អ៊ីស្រាអែលសូមថ្លែងគុណដុល្ទ័រមូនចំពោះសេចក្តីគាំទ្រថានិងភាពដឹកនាំដែលនាំឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាមកជួបគ្នាទីនេះនៅក្នុងកលៈទេសៈនេះនៅទីនេះការពិវត្តធំនៅក្នុងប្រវត្តិមនុស្សជាតិបដិវត្តទាំងអស់ហើយនឹងការផ្លាស់ប្ដូរនៃជីវភាពរបស់ប្រជាជននៅទូទាំងពិភពលោកតែងតែចាប់ចេញពីបុគ្គលម្នាក់គឺបុគ្គលដែលមានក្តីក្លាហានបោះជំហានមកមុខGenuine, natural fears of the pandemic which spread across the world and which threatened the lives of so many people. She started, and when she started, she moved forward. And when she moved forward, our life became safer. And there was hope. She was not the only one, obviously. There were others. But I think that she represents the courage, the wisdom, the scientific expertise, the experience, and most important of all, the ability to look forward there rather than to be tied up to the present and fear to take the one step ahead of others that will make the difference. Thank you, Professor, for what you have done. There could be no impact for the creation of this vaccine and the others had there not been an organization that could reach out for all those who need the vaccine
so that they will be able to benefit from it. There are millions in Africa, in the most furthest places. There are millions in South America, in Europe, in Asia. Low-income people, low-income countries, which were unable to somehow reach for the sources of these vaccines in order to use it to save the lives of their citizens, of their people. The Gavi organization, the Gavi Vaccine Alliance did it. It's been an outstanding achievement which manifested resourcefulness, creativity, strength, and absolute dedication and devotion of thousands of people across the world that could bring the billions of doses for those whose lives were saved by this. I'm sure, although I was not officially authorized, but I have this feeling that while all of you sit with your masks, and I can't even see your faces, that I speak for you when I thank them. Thank you very much. 감사합니다. 에드워드 원베르트 제11대 이스라엘 총리께서 오늘 이 자리를 축하하는 축사를 해주셨습니다. 자, 이제 오늘의 수상자들을 축하하고 의미를 되새기는 축하 공연이 이어지겠습니다. 오늘 공연은 정영주, 박완씨 외에 뮤지컬 팀이 준비했는데요. 전 세계를 패닉으로 빠뜨렸던 팬데믹, 수상자들의 헌신으로 그 혼란이 극복돼가는 지난 2년여의 과정을 공연으로 꾸며봤습니다. 여러분, 큰 박수로 청해보겠습니다.
a moment, this is the time when the momentum and the moment are in line. Give me this moment, this precious chance. I gather on my past and make some sense at last. This is the moment when skinny and screaming become one. This is the day. See sparkle and shine when all I live for becomes mine. For these years I faced the world, and now the time has come to prove that I'm married on my. Everyone here for keeping dream and world peace. Thank you. 525,600 minutes, 525,000 moments will deal, 525,600 minutes. How do you measure in daylight, in sunset, in midnight, in cups of coffee, in inches, in miles of laughter and smiling. 525,000
네. 자, 이렇게 해서 제5회 선화평화상 시상식 1부 순서를 함께 하셨고요. 이제 제5회 설립자 특별공로상 시상식을 여러분과 함께 하도록 하겠습니다. 설립자 특별공로상은 4회에 이어서 설립자의 평화 이념에 적극 동참하고 있는 정상에게 드리는 상입니다. 자, 그럼부터 제5회 선화평화상 설립자 특별공로상 시상식을 여러분의 큰 박수로 시작하겠습니다. 자, 오늘 설립자 특별공로상의 주인공은 훈센 캄보디아 왕국 총리입니다. 자, 그럼 훈센 총리의 업적을 영상으로 만나보시겠습니다. War and destruction. 2 million people lost their lives in a country of painful history. An ordinary young man from Cambodia started the painful journey against this cruel regime. He considers it his duty to save lives, promising to restore the peace swallowed up by war. His long journey ended with the complete peace of his homeland, Cambodia. After ending the war and building peace, he had one goal. He, who has fought for freedom, hopes to melt the firearm in his homeland, create a symbol of peace, and lead a people-centered development. Prime Minister Hun Sen has shared the world the method to peace that Cambodia has achieved. In Southeast Asia, where forces collide, power is balanced through experience and age. For the sustainable development of Southeast Asia, he is working with the leadership of solidarity and cooperation. In particular, he is working to build a peaceful ASEAN community by reducing the development gap between countries along the Mekong River. Reverend Dr. Sun Myung Moon and Dr. Hak Ja Han even risked their lives to go to North Korea for the will of peace and unification on the Korean Peninsula. Prime Minister Hun Sen sympathizes with that spirit and offers new hope. We are taking the lead on the path to lasting peace on the Korean Peninsula, where the threat of war disappears, the conflict between the peoples is reconciled, and the South and the North truly become one. 훈센 총리의 업적을 영상으로 만나보셨습니다. 그럼 이제 설립자 특별공로상의 주인공 만나보도록 하겠습니다. 훈센 캄보디아 왕국 총리를 큰 박수로 맞아주십시오. 훈센 총리는 천주평화연합을 포함해 다양한 국제 평화 포럼과 평화 이니셔티브에 적극적으로 참여함으로써 평화를 위한 국제 협력을 촉진해왔으며 특히 동남아시아의 지속 가능한 발전을 위해 탁월한 리더십을 발휘해왔습니다. 오늘 설립자 특별 공로상의 주인공 훈센
캄보디아 왕국 총리가 입장하고 있습니다. 여러분 뜨거운 박수로 환영해 주십시오. 어서 나오십시오. 환영합니다. 이제 선학평화상의 선입자이신 한학자 총재께서 입장하시겠습니다. 여러분 뜨거운 박수로 환영해 주십시오. 선학평화상의 선입자이신 한학자 총재께서 입장하고 계십니다. 시선을 위해 설립자께서 여러분 설립자이신 한학자 총재와 후생 캄보디아 왕국 총리를 다시 한번 큰 박수로 맞아주십시오. 이제 메달과 상패를 시상하겠습니다. 먼저 한학자 총재께서 메달을 전달하시겠습니다. 큰 박수로 축하해 주십시오. 영예로운 메달이 전달됐습니다. 이어서 상패를 전달하시겠습니다. 특별상에 상패가 전달되겠습니다. 여러분 다시 한번 큰 박수로 이 자리를 축하해 주십시오. 선입자 특별 공모상의 주인공께 메달에 이어서 새로운 상패를 전달해 주셨습니다. 잠시 오늘 자리를 주관하는 기념 촬영을 진행하겠습니다. 정면을 봐주십시오. 설립자 특별 공로상의 주인공을 축하하고 시상하는 시간 함께 이제 수상 연설의 시간입니다. 설립자 한학자 총재와 훈센 총리께서는 무대 중앙을 통해 이동해 주십시오. 훈센 총리께서는 한학자 총재가 새로운 한반도 평화 프로세스로 대항한 총통이란 통한 진행에 발맞춰 한반도 평화 프로세스의 공동 의장을 맡아 노력해 오셨습니다. 선악 평화상의 설립자이신 한학자 총재께서는 문선명 총재와 함께 세계를 무대로 세계 평화를 이루기 위해 헌신적인 삶을 살아오셨습니다. 한학자 총재께서는 부모가 자녀에게 조건 없는 사랑을 주려 전 인류가 서로 사랑하는 세계를 건설하기 위해 세계 곳곳을 누비면서
ដេចព្រះនរោត្តមសីហនុព្រះបរមរដ្ឋនគរសម្ដេចព្រះវររាជមេតាជាតិខ្មែរនរោត្តមមនីរាជសីហនុនិងសម្ដេចព្រះបាទព្រះបរមរាជនរោត្តមសីហមុនីព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នដែលបានបំពេញព្រះរាជតួនាទីក្នុងការលើកកម្ពស់នូវស្មារតីសាមគ្គីជាតិរវាងប្រជាជនកម្ពុជាក្នុងឋានៈជាព្រះមហាគ្រួសារតែមួយទី2ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ក្រុមគ្រួសាររបស់ខ្ញុំចំពោះការស្រឡាញ់និងការគាំទ្រដល់ដំណើរការស្វែងរកសន្តិភាពសម្រាប់ប្រទេសរបស់ខ្ញុំទី3មេដឹកនាំនិងសមាជិករាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាផ្សេងទៀតព្រមទាំងកងកម្លាំងប្រវត្តិពីគ្រប់ភាគីដែលបានដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់នៅក្នុងកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរួមដើម្បីកសាងនិងលើកកម្ពស់សន្តិភាពទី4បណ្ដាប្រទេសជាមិត្តនិងសហគមន៍អន្តរជាតិដែលបានផ្ដល់ជំនួយនៅក្នុងដំណើរការនៃការស្វែងរកសន្តិភាពសម្រាប់កម្ពុជានិងការកសាងប្រទេសកម្ពុជាឡើងវិញក្រោយសង្គ្រាមជាចុងក្រោយខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះជនជាតិរបស់ខ្ញុំដែលតែងតែបានគាំទ្រនិងសាទរចំពោះគោលនយោបាយជ្រះថ្លារបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលបានផ្ដល់នូវបរិយាកាសអំណោយផលសម្រាប់ការជំរុញនៅប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីសន្តិភាពដ៏រឹងមាំមួយនៅកម្ពុជាសម្រាប់ខ្ញុំសន្តិភាពមានតម្លៃជាងអ្វីទាំងអស់សន្តិភាពគឺជាអ្វីដែលស្រស់ស្អាតបំផុតសន្តិភាពផ្ដល់នូវក្តីសង្ឃឹមនិងស្នាមញញឹមដល់មនុស្សគ្រប់រូបអ្នកដែលមិនធ្លាប់បានឆ្លងកាត់នៅទុក្ខលំបាកនិងការឈឺចាប់ដែលបង្កដោយសង្គ្រាមប្រហែលជាមិនឲ្យតម្លៃលើសន្តិភាពនោះឡើយចំណែកឯអ្នកដែលធ្លាប់បានឆ្លងកាត់ជំនួសកម្មសាឬភ្លើងសង្គ្រាមទើបដឹងថាសន្តិភាពមានតម្លៃថ្លៃថ្លាប៉ុណ្ណានោះឆ្លៀតឱកាសនេះខ្ញុំសូមចែកចម្លែកនៅវត្តពិសោធន៍តខ្លួនរបស់ខ្ញុំដែលបានរីកធំធាត់និងរីកចម្រើនវឌ្ឍនការដែលបានឆ្លងកាត់នៅសង្គ្រាមស៊ីវិលជាច្រើនទសវត្សរ៍នៅកម្ពុជាខ្ញុំត្រូវបង្ខំចិត្តឈប់រៀននៅឆ្នាំ1970នៅពេលដែលខ្ញុំមានអាយុ18ឆ្នាំនៅពេលដែលប្រទេសរបស់ខ្ញុំបាននឹងកំពុងបែកបាក់យ៉ាងខ្លាំងហើយសង្គ្រាមក៏បានទុកឡើងយ៉ាងសន្ធោសន្ធៅជីវិតកុមារភាពនិងវ័យជំទង់របស់ខ្ញុំដែលគួរតែបានទទួលនៅភាពសប្បាយរីករាយប្រសិនបើប្រទេសរបស់ខ្ញុំមានសន្តិភាពប៉ុន្តែខ្ញុំបែរជាជួបតែទុក្ខលំបាកនិងការឈឺចាប់ទៅវិញពេលនោះខ្ញុំពិតជាអស់សង្ឃឹមយ៉ាងខ្លាំងចំពោះអនាគតរបស់ខ្ញុំនិងអនាគតប្រទេសរបស់ខ្ញុំចាប់ពីពេលនោះមកខ្ញុំបានលះបង់ជីវិតដើម្បីស្វែងរកសន្តិភាពជូនប្រទេសកម្ពុជារបស់ខ្ញុំបានចំណាយពេលវេលាប្រមាណជិត3ទសវត្សរ៍ដើម្បីសម្រេចបាននូវក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំត្រូវស៊ូទ្រាំនឹងការលំបាកសពយ៉ាងរួមទាំងការប្រថុយជីវិតនៅក្នុងដំណើរការកសាងសន្តិភាពមួយនេះជាក់ស្ដែងខ្ញុំបានរបួសនិងបាត់បង់ភ្នែកម្ខាងខ្ញុំត្រូវបង្ខំចិត្តរត់គេចខ្លួនដោយថ្មើរជើងឆ្លងកាត់ទៅសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមវៀតណាមទាំងយុវគ្រាមដែលត្រូវតែឆ្លងកាត់ចំការនេះនិងឆ្លងកាត់ព្រំដែនដោយមានកងទ័ពជាច្រើន
ជាលើកទៅទៀតខ្ញុំបានទុកចោលប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំឲ្យនៅកណ្ដោកន្លែងតែនាងកំពុងមានផ្ទៃពោះ5ខែហើយនៅពេលជួបវិញកូនរបស់ខ្ញុំហៅខ្ញុំថាពូតើនៅលើពិភពលោកនេះមានមនុស្សប្រមាណអ្នកទៅតែបានជួបរឿងអកុសលដូចខ្ញុំនេះហើយនៅឆ្នាំ1996នៅពេលដែលអ៊ុនតាក្រោមប្រតិបត្តិការរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិមិនអាចសម្រេចបាននូវសន្តិភាពទាំងស្រុងជាត្រូវយកជីវិតទៅបដូរសារចិត្តបីម្ដងទៀតតែបានទៅចរចានឹងបញ្ចុះបញ្ចូលដល់ផងកម្លាំងខ្មែរក្រហមនៅឯមូលដ្ឋានយោធារបស់ពួកគេហើយទម្លាក់អាវុធនឹងចូលរួមជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលវិញក្រោមគោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះដោយធានានៅអាយុជីវិតទឹកកាន់កាប់អាចលនត្រង់ព្រមទាំងតំណែងនិងមុខរបររបស់ពួកគេគោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះនេះបានជំរុញឲ្យប្រទេសកម្ពុជាទទួលបាននៅសន្តិភាពពេញលេញនៅក្នុងឆ្នាំ1998គោលនយោបាយឈ្នះឈ្នះបានអនុញ្ញាតផងដែរឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលប្រកកាយយកចិត្តទុកដាក់ទាំងស្រុងទៅលើការអភិវឌ្ឍជាតិខណៈតែប្រជាជនកម្ពុជាទទួលបានផលប្រយោជន៍និងកលានុវត្តភាពពីសន្តិភាពនិងការអភិវឌ្ឍកម្ពុជារក្សាបាននូវសន្តិភាពរយៈពេលជាង20ឆ្នាំមកហើយជាមួយគ្នានេះយើងប្រាជ្ញាចិត្តថានឹងបន្តការពារនិងលើកស្ទួយសន្តិភាពបន្ថែមទៀតតាមរយៈបទពិសោធន៍របស់កម្ពុជាដែលបានឆ្លងកាត់សង្គ្រាមនិងការកសាងសន្តិភាពខ្ញុំសូមប្រកាសធ្ងន់ថាគ្មានសន្តិភាពគឺគ្មានក្តីសង្ឃឹមគ្មានសន្តិភាពមានសន្តិភាពគ្មានការអភិវឌ្ឍគ្មានសន្តិភាពគ្មានការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យខ្ញុំឯកភាពចំពោះទស្សនៈរបស់លោកសុំមុនយងមុននិងលោកស្រីវិទ្យាចាំដែលបានលើកឡើងថាសន្តិភាពគឺជាសកម្មភាពជាក់ស្ដែងបែបជាក្តីសម្បត្តិដែលសម្រេចចំពោះនេះគឺជាមូលហេតុដែលរដ្ឋាភិបាលរបស់ខ្ញុំបានយកសន្តិភាពជាអាទិភាពខ្ពស់ដែលបានបញ្ជូនកងទ័ពកម្ពុជារាប់ពាន់នាក់ទៅចូលរួមក្នុងក្រុមប្រតិបត្តិការរក្សាសន្តិភាពដែលបោះសម្អាតមេឃរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិនៅអាហ្វ្រិកនិងមជ្ឈមបូព៌ាដែលពេលនេះកំពុងមានវត្តមាននៅម៉ាលីនៅអាហ្វ្រិកកណ្ដាលនៅស៊ូដង់និងនៅលីបង់ដើម្បីរួមចំណែកក្នុងការចូលស្ដារសន្តិភាពនៅបណ្ដាប្រទេសទាំងនោះជាលើកទៅទៀតទោះបីប្រទេសកម្ពុជាតូចក៏ដោយកម្ពុជាក៏បានចូលរួមចំណែកដល់ដំណើរការស្វែងរកសន្តិភាពនៅគ្រប់ប្រព័ន្ធនិងពិភពលោកប្រកបដោយសុខសន្តិភាពនិងការទទួលខុសត្រូវនិងភាពស្មោះត្រង់ផងដែរហើយដល់លោកជំទាវអស់លោកស្រីសន្តិភាពនៅក្នុងប្រព័ន្ធនិងពិភពលោករបស់យើងនៅតែមានភាពផុយស្រួយនៅក្រោមភាពតានតឹងដោយសារបញ្ហារួមផ្សំដូចជាការប្រកួតប្រជែងរវាងប្រទេសមហាអំណាច
ការកើនឡើងនៅគំនិតជាតិនិយមអំពើភេរវកម្មភាពក្រីក្រនិងអសន្តិសុខវិញដែលបង្កឡើងដោយការប្រែប្រួលអាកាសធាតុនិងជំងឺរាតត្បាត COVID-19 បញ្ហាទាំងនេះអាចនឹងបំផ្លិចបំផ្លាញវឌ្ឍនភាពរបស់មនុស្សនិងជាតិសាសន៍ទាំងមូលបានប្រសិនបើយើងមិនរួមគ្នាដោះស្រាយក្នុងន័យនេះត្រូវបង្កើតយើងត្រូវបង្កើតនិងធ្វើវិបត្តិកម្មកិច្ចសហការនិងភាពជាដៃគូរបស់យើងដើម្បីកាត់បន្ថយផលប៉ះពាល់អវិជ្ជមានដែលបណ្ដាលមកពីការគំរាមកំហែងទាំងនោះព្រមទាំងពង្រឹងនៅប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីសន្តិភាពឲ្យកាន់តែរឹងមាំការលើកកម្ពស់សន្តិភាពគឺជាការចាំបាច់សម្រាប់យើងទាំងពេលបច្ចុប្បន្នប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ជាងនេះទៅទៀតគឺដោយពាក្យស្លោករបស់ពាក្យវត្តសន្តិភាពសុទ្ធថាដែលបានលើកឡើងដោយសង្ខេបថាអភិវឌ្ឍពិភពលោកឲ្យកាន់តែសោះបំរុងសម្រាប់មនុស្សជំនាន់ក្រោយសូមអរគុណ 네, 말씀 잘 들었습니다. 여러분 다시 한번 큰 박수 부탁드리겠습니다. 서리자 특별 근무상의 주인공이신 훈센 한국의 왕국 종이의 수상 연설을 여러분과 함께 했습니다. 평화연합을 포함해 다양한 국제통화 포럼과 평화 이니셔티브에 적극적으로 참여함으로써 평화를 위한 국제협력을 촉진해 오셨습니다. 다시 한번 축하드리고 감사드립니다. 자, 이 시상을 축하하기 위해 특별한 분의 축사가 준비되어 있습니다. 제50대 미국 하원 의장을 역임하시고 현재 선한평화상의 위원이신 뉴트 빅미치 위원 부부의 축사, 여러분의 큰 박수로 청해 보겠습니다. Thank you very much for that warm welcome. I'm not sure which is harder, to follow these fine speeches or to follow that very emotional music. But I can tell you that this is a remarkable day and a remarkable ceremony. I want to start by thanking the person whose genius and passion and dedication has made all of this possible, and that is Dr. Hakjan Moon. Thank you for your leadership and for your courage. I also want to thank my good friend Michael Jenkins and the Washington Times team, who do an amazing job of communicating to Americans the important things that we need to learn. And I'm grateful to be here for the Sunhawk Prize and to be on the Sunhawk Prize committee. You know, the moment we're in is very challenging. In some ways, it's remarkable. You just heard, for example, that the entire effort on worldwide vaccinations has dramatically reduced the death rate for children. You've heard about a genius who has spent her life, named Sarah Gilbert, who has created the opportunity from a lifetime of work to respond to the crisis of COVID-19. You've heard from a dedicated patriot, Prime Minister Hun Sen, who's committed to dialogue and who brought his country from a terrible civil war
And yet, here we stand at a turning point for the human race. There are other diseases that are terrible. The number of children who die annually from malaria, for example. In my own country, a country which should have extraordinary opportunity, we lose about 46,000 people a year to drug overdoses and another 46,000 to suicide because we have lives of despair. And that's why it's very important to come back to one of the key messages that we are a family of children of God, and that God fills up a space which, when it's empty, leads all too often to tragedy. You know, it's very important to understand why we need to reach out and encourage young people to think about the career of Dr. Gilbert, who had this instinct that someday we'd have a threat big enough that spending her lifetime learning to be ready was a reasonable commitment. So it wasn't 1 week or 1 month or 1 year, it's her whole life. And if we can recruit, as she said in her fine speech, if we can recruit enough young people to realize what a difference they can make, whether it's in music or in medicine or going into space or inventing a new product, whatever it is, that they should seek lives that give them joy, that challenge them, and that give them a better future. The Vaccine Alliance is amazing. It's something the United States has participated in with very substantial resources. And it's amazing because it brings together people who have resources to help people who don't. And when you realize the number of people, 800 million children vaccinated, 50% reduction in the death rate, is an astonishing thing. I find when I come here, and I've been privileged to be here several times now, that I'm always inspired. I always go back to America thinking new thoughts. I'm frankly always impressed with Korea and the extraordinary job of recovery and building and prosperity that has occurred here. And I think if you take today's presentations and today's speeches, all of us can learn lessons to create a better future, to recognize that we are one human family under God, that peace, prosperity, safety, and freedom are possible. And there I would say that the Prime Minister's speech was particularly powerful and particularly moving, because I know what he had to go through as a young man and how he persevered when it seemed hopeless. The Sun Peace Prize is a building block of that future of peace, prosperity, safety, and freedom. And so I'd like to close where I began, by reminding all of us that it's the vision, the commitment, the 365-day-a-year work of one person, Dr. Hacha Moon, who has driven forward and created an opportunity to bring the human race together. Thank you very, very much. 공로당 시상을 축하하는 축하의 말씀 뉴트빅리티 위원으로부터 청해 들었습니다. 고맙습니다. 네, 오늘 이 시간을 축하하는 축사에 이어서 원래 식순에 있지 않았습니다만 특별한 순서를 준비해봤습니다. 훈센 총리의 자서전을 소개하는 시간인데요. 소개는 윤영호 UPF 세계본부장께서 해주시겠습니다. 윤영호 본부장은 이번 한반도 평화서밋의 공동위원장을 맡아서 수고해주고 있습니다. 여러분 따뜻한 박수로 맞아주십시오.
날인 것 같습니다. 우선 설립자 우리 한학자 총재님의 특별 공로상을 받으신 우리 훈센 수상님께 다시 한번 그 축하의 박수를 한번 보내주시면 좋겠습니다. 아울러 오늘 그 인류 평화를 위한 백신 평등이라는 주제를 가지고 또 백신을 기여하는 그런 내용들을 통해서도 수상을 하신 우리 사라 길버트 교수와 그리고 가드에게도 여러분 큰 축하의 박수를 한 번 더 보내주시면 좋겠습니다. 굉장히 제가 영광된 자리에서 오늘 특별히 훈센 수상께서 설립자님의 특별 공로상을 받는 이날 자서전이 출간이 됐습니다. 그래서 이 소개 자체가 굉장히 저에게는 오너러블한 것 같습니다. 그래서 제가 캄보디아를 위한 훈센 수상의 비전과 사상이라는 그 제목으로 출간되는 그 자서전에 대해서 잠시 소개를 하도록 하겠습니다. 존경하는 훈센 수상님 그리고 세계 지도자 내외 비빈 신사숙녀 여러분, 이번 기회에 아시아 문화위원회 그리고 아시아 비전 연구소 그리고 천주평화연합과 함께 공동 작업으로 출판되는 저서 캄보디아를 위한 훈센 수상의 비전과 사상을 제가 이 자리에서 소개해드리게 되어서 무한한 영광과 기쁨으로 생각합니다. 이 저서는 캄보디아 프놈펜에 위치해 있는 싱크탱크인 아시아 비전 연구소와 긴밀히 일하고 있는 캄보디아의 국회의원, 학자, 연구원들이 함께 만든 책으로 총 9개의 챕터로 구성되어 있습니다. 이 저서는 다양한 관점으로 우리 훈센 수상님의 생애, 지도력 사상, 그리고 비전을 아주 포괄적으로 소개하고 있습니다. 훈센 수상께서 직면했던 시련과 고난, 그리고 그 가운데서 수상께서 캄보디아와 그리고 아시아 태평양 지역을 위해 이루신 놀라운 업적들을 우리 독자들을 위해 펼쳐내고 있습니다. 더불어 평화 증진, 생명 보호, 캄보디아 왕가, 그리고 불교 전통, 종교의 자유보호 및 보전, 문화 및 전통 간 교류 촉진, 기하 근절, 다양한 사회적 계층을 포용하는 발전을 추구하시며 다원주의, 그리고 아세안 중심 정책, 국가 간 우호관계 형성, 유엔 헌장에 기반한 국제법, 그리고 평화와 상호 번영을 위한 여러 차원의 외교를 포용하는 단연적인 외교 정책을 추구하시는 우리 삼대 훈센 수상님의 사고와 비전을 아주 오롯이 담아져 있습니다. 이 책의 출판은 매우 시적절합니다. 캄보디아 역사를 보면 평화와 화해가 가능하다는 것을, 그리고 어떠한 국가라도 그 크기와 그리고 자원에 상관없이 평화, 진보, 사고 번영을 증진하는 데 기여할 수 있다는 것을 알 수 있습니다. 그러므로 저는 여러분 모두에게 이 저서를 강력히, 좀 더 세게 하겠습니다. 강력히 추천드립니다. 감사합니다. 오늘 그 선화 평화상을 받으시는 날 이렇게 자서전이 출간됐는데요. 축하하는 의미에서 저희가 작은 이벤트를 하나 준비를 했는데요. 아마 이 자서전 출간되시는 거 오늘 처음 받아보시는 것 같습니다. 그래서 제가 하나, 둘, 셋, 원, 투, 쓰리 하면 같이 이렇게 참가하신 분들이 모두 외쳐주시면 그 자서전을 한번 우리 훈센 수상님께서 이렇게 소개를 해주시면 좋을 것 같습니다. 여러분 준비되셨습니까? 네. 네, 목소리가 조금 작은 것 같은데 준비되셨습니까? 네. 그러면 한번 다 함께 원, 투, 쓰리라고 힘차게 한번 외쳐보도록 하겠습니다. Are you ready? 네. 원, 투, 쓰리!
궁금해집니다. 자, 이제 특별 공로상의 주인공을 축하하고 의미를 다시 한번 되새기는 축하 공연이 준비되어 있습니다. 먼저 춤추고 노래하는 평화의 천사 리틀 엔젤스가 꼭두각시 무용과 총 4곡의 합창을 선보이고요. 이어서 뮤지컬 팀이 We Go Together라는 제목으로 무대를 준비하고 있습니다. 마지막으로 나온 리틀 엔젤스와 뮤지컬 팀이 고향의 봄을 함께 여러분께 선사하겠습니다. 큰 박수로 맞아보겠습니다.
이루어진 리트레저스와 뮤지컬 팀이었습니다. 자, 이 공연을 끝으로 설립자 특별공로상 시상식의 공식 순서는 모두 마무리됐습니다. 자, 이제 설립자와 훈센 총리 그리고 수상자 여러분께서 퇴장하시겠습니다. 여러분 따뜻한 환송의 박수를 부탁드리겠습니다. 다시 한번 오늘의 수상을 축하드리고 이 자리를 빛내주신 분들께 감사의 말씀드립니다. 제5회 선악평화상 시상식과 제5회 선악평화상 설립자 특별공로상 시상식 의미를 다시 한번 되새기며 행사를 마무리했습니다. 이제 설립자와 특별공로상의 주인공이신 훈센 총리, 선악평화상의 수상자, 그리고 함께하신 내빈 여러분께서 먼저 회장하시겠습니다. 오늘의 영광스러운 수상을 축하하고 그 의미를 되새기는 자리, 이제 공식 순서는 모두 마무리되었습니다. 여러분 다시 한번 축하와 ចាទស្សនិកជនជាទីមេត្រីសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏បានអញ្ជើញថ្លែងសន្ទរកថាថ្លែងអំណរគុណនៅក្នុងឱកាសដែលសម្ដេចតេជោបានទទួលនៅពានរង្វាន់សន្តិភាពកិត្តិយសសន្ហៈឆ្នាំ2022ដែលក្នុងនោះសម្ដេចតេជោក៏បានលើកឡើងថាសន្តិភាពគឺមានតម្លៃជាងអ្វីៗទាំងអស់សម្ដេចក៏បានចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ដែលសម្ដេចបានឆ្លងកាត់នឹងការលំបាកដោយមានការលះបង់អាយុជីវិតដើម្បីស្វែងរកសុខសន្តិភាពជូនដល់ជាតិមាតុភូមិហើយក្នុងឱកាសនោះយើងសង្កេតឃើញថាបណ្ដាអ្នកដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីទាំងអស់បានបន្លឺនៅស្នូលទះដៃដើម្បីជាការបញ្ជាក់ថាមានការពេញចិត្តនិងគាំទ្រនៅប្រសាសន៍ដ៏មានអត្ថន័យរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីចាទស្សនិកជននេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាពានរង្វាន់ពិសេសកិត្តិយសសន្តិភាពឆ្នាំ2022នេះគឺជាការបង្កើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ2020មកម្លេះដល់ក្នុងនោះគឺដើម្បីផ្ដល់កិត្តិយសជូនដល់បណ្ដាថ្នាក់ដឹកនាំពិភពលោកទាំងឡាយណាដែលមានស្នាដៃនៅក្នុងការស្វែងរកសុខសន្តិភាពនិងការអភិវឌ្ឍពេញមួយជីវិតចាទស្សនិកជនគួររំលឹកថាសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីកាលពីថ្ងៃទី12ខែកញ្ញាឆ្នាំ2021ក៏ធ្លាប់បានទទួលនៅមេដាយមាសសន្តិភាពពិភពលោក World Summit Peace ពីមហាសន្និបាតនៃក្តីសង្ឃឹមលើកទី7ក្រៅប្រធានបទតំបន់សន្តិភាពនៅអាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកផងដែរហើយដល់ឡែកសម្រាប់ដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់សម្ដេចតេជោនិងគណៈប្រតិភូជាន់ខ្ពស់នៃរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលនឹងធ្វើឡើងពីថ្ងៃទី10ដល់ថ្ងៃទី13ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2022នោះគឺសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅថ្ងៃស្អែកដែលជាថ្ងៃចុងក្រោយនៃកម្មវិធីសម្ដេចនឹងអញ្ជើញថ្លែងសន្ទរកថាកន្លឹះនៅក្នុងកម្មវិធីមហាសន្និបាតសកលនៃក្រុមប្រឹក្សាកិច្ចប្រជុំកំពូលពិភពលោកដើម្បីសន្តិភាពដែលហៅកាត់ថា CP និងមហាសន្និបាតនៃក្តីសង្ឃឹម1លាននាក់ដូច្នេះសូមកុំភ្លេចទូទាំងសិទ្ធិជនបន្តរងចាំទស្សនានៃការផ្សាយផ្ទាល់ពិសេសរបស់អគ្គនាយកដ្ឋានទូតជាតិកម្ពុជានៅដំណើរទស្សនកិច្ចនៃថ្ងៃចុងក្រោយរបស់សម្ដេចតេជោនាថ្ងៃស្អែកនេះពេលនេះការផ្សាយផ្ទាល់កម្មវិធីតតកព័ត៌មានពិព្រឹកនៅក្នុងកម្មវិធីដែលសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ដូចជាในកម្មវិធីអគ្គនាយកដ្ឋានទូតជាតិកម្ពុជារបស់យើងទាំងមូលក្រុមការងារគឺបានបញ្ចប់នៅក្នុងការផ្សាយផ្ទាល់នៃថ្ងៃនេះហើយដែលយើងបានធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់យ៉ាងពេញលេញចំពោះការបង្ហាញជូននៅការទទួលពានរង្វាន់របស់សម្ដេចតេជោហើយជាពិសេសក្រៅពីការបង្ហាញជូននៅការទទួលពានរង្វាន់របស់សម្ដេចតេជោថ្ងៃនេះយើងមានមោទនភាពបន្ថែមទៀតគឺសម្ដេចបានអញ្ជើញធ្វើការប្រកាសសម្ពោធនៅសៀវភៅសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនទស្សនៈនិងចក្ខុវិស័យសម្រាប់កម្ពុជាយើងឃើញថានេះគឺជាមោទនភាពផ្ទួននៅក្នុងថ្ងៃតែមួយដែលកម្ពុជាទទួលបានតាមរយៈឋានៈដឹកនាំដ៏ឆ្នើមគឺសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីចាសសូមអរគុណនៅពេលនេះយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាក្នុងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមគោរពលា